Ondel-ondel. Mana? Oh, iya. Coba kita dari sini. Mana ondel-ondelnya? Uh-oh. Sini bang, ntar tunggu di sini. Tangan bagus dong. Ya kesana ke depan. Kasihin tuh. Tos, tos. Uh-oh. Nah. Udah dapat apa? Dapat rambut.